Diyos maray na banggi maluhod po para sa orasyo emperata. Sa ngarang kanama, pati nan aki, pati kang Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong nilalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangaipudigdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na parataman kan sa imong nilalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamate an mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kay ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtukang bulkan na siniba pang mga natural na kalamidad, dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kayo minahagad din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asing mga pagrogaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o gibuhan nin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong nilalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang ng Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Be Lord. it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. To the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. And glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Mato ka muna po. Ngunya ni katulong Domingo kang karesma, isabay man niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat kahagalan ni Mercy Ortega for the gift of life by Ellen Jane Benedicto. Kahagalan man ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Asin man, special na intensyon for complete healing and full recovery of Samantha by Samantha Mendoza. Kahagalan man para kay Mercy and Joanne by Mercy Ortega. Asin man sa mga minasunod na kalag, kalag ni Mario Leonarda, asin sa kabos na kalag sa Purgatorio. All Souls by Mercy Ortega, Jeffrey by Magnito Municipal Hospital, Salvador Jr. by Trillanes family, Clorinda by Benitez Manganilia family, for the death anniversary of Roberto by Ribas family.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Sa Ebanghelyo po ngunyan, nag-iistorya si Jesus nin sarong parabola, manungod sa sarong kahoy na dai nagbubunga. Ginagamit niya ini, tanganing tukduan kita, na ang tunay na pagbabagong buhay, bakusan ang pagbirikali sa kasalan, kundi pagiging mabinunga sa mga marhay na gibo. Kaya po nantaan Santa Misa sa pagsiyasat kaining mga nakaaging aldaw, maghagad nin kapatawadan sa gabus na naginibuta, nakasalan, asin kapabayaan sa paggibo nin karahayan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, ginikanan kan gabos na pagkaherak asin gabos na karahayan,
na nagtukdo kan mga bayad sa kasalan sa pag-ayuno, pagpamibi, asin paglimos. Kaugaying hilnga an pagpahayag kan sa mong kapakumbabaan, tanganing kaming pinakumbaba kan sa mong konsensya, danay na paitaason kan sa imong pagkahera. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po para sa liturya kan tataramon. Sa babasaon, sa tuyang madadangog, ang pagpapamidbid ng Diyos ki Moises, asin ang panuga ng Diyos na iahawas niya ang sa iyong banwaan sa kamot kan mga Ehipsyo. Himateo niya toong enot na babasahon. Pagbasa sa libro kan Exodo. Kan panahon na iyan, si Moises iyo ang nagaataman kan mga karnero, asin mga kanding kan panugangan niyang si Jethro, napadi kan Midian. Sarong aldaw, inalaw niya ang mga hayop pasiring sa sulnopan kan kalangtadan, sagkod na nakaabot siya sa Sinai, ang bukid nin Diyos. Nagpahiling sa iya duman ang anghel nin kagurangnan sa laad nin kalayo na nagahali sa tahaw kan sarong marambong na tinanom. Nahiling niya na nagkakalayo ang marambong na tinanom, alagad daiman ini nasusulo. Makangangalas, ang sabi niya, ranihon ko daw asin hilingon, kung no tadai ini nasusulo. Kan mahiling nin kagurangnan na nagrarani si Moises, nag-apod siya hali sa tahaw ka nagkakalayong tinanom. Moises, Moises, uya ako, ang simbag ni Moises. Nagtaram an kagurangnan, dai ka magrani, haleaan sa imong mga sandalyas, hulita banal ang lugar na sa imong natitindugan. Ako ang Diyos nin sa imong mga magurang, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob. Kaya tinahoban ni Moises ang sa iyang lalawgon, hulita natakot siyang maghiling sa Diyos. Nagtarampa ang kagurangnan. Nahiling ko ang grabing kasakitan kan sa kong banwaan sa Ehipto. Nadangog ko ang sa indang inagrangay, na iligtas sinda sa mga nag-uuripon sa sainda. Naaaraman ko ang gabos nindang tinitios, kaya naghilig ako tanganing iligtas sinda sa mga Ehipsyo, asin darahon sa dagang matubang, mahiwas asin mayaman sa gabos na bagay. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Bilog kong pagkatawo, umawon an sa iyang banal na ngaran. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan, ang gabos niyang balaog, daimo paglingawan. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Pinapatawad niya ang gabos kong kasalan, binubulong niya ang gabos kong helang. Buhay ko ilinigtas sa lulubngan, binebendisyonan niya ako nindanay na pagkamuot asin pagkahera. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Maheherakon ang kagurangnan asin maugayon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot. Siring na ang langit halangkaw sa daga, ang danay niyang pagkamuot, dakula para sa mga may pagkatakot sa iya. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Sa babasahon, pinagsasaysa ni istorya kan mga Israelita, kan sindayaon sa lantad, asin paano sinda nagsunod, da nga nagtalikod sa Diyos. Sa siring na paagi yaonan pangapodan ni San Pablo, nagirumdumon ang nakaagi, tanganing da inaliwat mawara sa dalan ang banwaan nin Diyos. Ani kaduang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, buot kong girumdumonindo ang nangyari sa satong mga ginikanan na nagsunod ki Moises. Naglakaw sinda gabos sa lindong kan panganoron, gabos ligtas na nag-agi sa dagat na pula.
Sinda gabos binunyagan sa panganoron asin sa dagat bilang mga parasunod ni Moises. Nagkakansinda gabos kan parehong kakanon na espiritual, asin nag-inom kan parehong inumon na espiritual. Nag-inom sinda hali sa gapong espiritual na nag-iba sa inda, asin ang gapong idto iyo si Kristo. Alagad maski siring, dei ikinaugman nin Diyos an kadaklan sa inda, kaya an sa indang bangkay nagkawararak sa kalangtadan. An gabos na ini sarong pagpatanid sa to, tanganing dei kita magmaawot nin maraot arog kan ginibo ninda. Dei kita dapat maggurumod-gumod, siring kan ginibo kan iba sa inda, kaya ginadan sinda kan paragadan. Ang gabos na ito nangyari sa satong mga ginikanan bilang patanid, asin isinurat tanganing tukdoan kita na nabubuhay pa sa mga huring aldaw na ini. Kaya ang naguhuna na pusog ang tindog niya, maglikay, tatibaad siya, matumba. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susugki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan oras man sa nang idto, may nagkapirang tawo duman na nag-usip ki Jesus dapit kan mga taga Galilea na ipinagadan ni Pilato mantang nagdudulot sindanin mga atang sa Dios. Sinimbag sinda ni Jesus. Naguhuna kamo na mas makasaalan ang mga taga-Galileang idto kisa ibang mga taga-Galilea, huli sa nangyari sa inda? Bako, alagad sinasabihan ko kamo na kunda ikamo magbakli, magagadan man kamo gabos arog sa inda. Idtong 18 katawong nagkagaradan kan marumpagan kantore sa Siloe, sa paghuna nindo mas maraot sinda kisa ibang mga tawong nag-e-erok sa Jerusalem? Bako, alagad sinasabihan ko kamo na kunda ikamo magbakli, magagadan man kamo gabos arog sa inda. Dangan, nag-usipon si Jesus kan parabolang ini. An sarong lalaki may tanom na higera sa saiyang ubasan. Hiniling niya kung may bunga ang kahoy, alagad mayo siyang nakuha. Kaya sinabihan niya ang namamahala kan sa iyang ubasan. 3 taon na akong nagpaparabalik-balik sa paghanap nin bunga sa kahoy na ini. Alagad mayo akong nakukuha. Paluda ang kahoy na iyan. Sayang kandagang natatanuman kan kahoy. Halagad sinabihan siya kan namamahala kan ubasan, kagurangnan, pabayain mo na, maski ngunyan na sanang taon. Makalot ako sa palibot ka iyan, dangan bubugtakan ko nin abono. Kung magbunga iyan sa sunod na taon, marhay. Halagad kung dai magbunga, paludunta na ang kahoy na iyan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo.
Yaon na po kita sa ikatulong Domingo kan Kwaresma. There are 5 Sundays. Next week, when we return to Mass, nakapink kaan padi. Yaon na kita sa tahaw kan Kwaresma. Asin pinapagirumduman po kita kan mga babasahon ngunyan na ang tunay na pagbabagong buhay, ang tunay na repentance, pakulang pong pagbaya sa kasalan, kundi pagiging mabinunga. Ang mga bunga tapo nahihiling sa satuyang arualdaw na pagkabuhay. It is seen in how we conduct ourselves daily, especially in society. Kaya sabi ta, ang marhay na Katoliko, marhay na siyudadano. A good Catholic is a good citizen. Kaya ang simbahan, danay pong nagtutukdo kung paano kita dapat magsabuhay kan sa tong pagkakatoliko arualdaw. Ngunyan pong Domingo, sa gabus na misa sa bilog na albay, binabasa po ang sarong surat, hali sa satuyang obispo, Most Reverend Joel Z. Bailon, na halik man sa samuya ng mga padi nindo. Pastoral exhortation po ini, an encouragement, manungod sa present national situation. Ang titulo po kan samuyang surat, Sarong Pangapudan sa Paglaom, a call to hope. Hope dahil yaon kita sa Jubilee of Hope ngunyan. Tugutan po nindo akong ihiras ang samuyang mensahe para sa satuya gabos. Mga tugang nyamo ki Kristong kagurangnan, sa atubang kan mga presenteng pangyayari sa satong nasyon, bilang mga tagapamahala kan satuyang pagtubodasin buhay, bilang mga parasunod ni Kristo, kami sa indong obispo asin kapadean, buot na magpaabot nin mensahe sa indo. Sa kamautan na matabangan kita na sarabay na magpangadji, asin maghurup-hurup, kung paano niya to sisimbagon ang mga agyat kan mga pangyayaring inaatubang tasangunyan. Digdi po sa inot na babasahon ngunyan na ikatulong Domingo nin Kwaresma, madadangog taan sabi kan kagurangnan ki Moises. Nahiling ko ang grabing kasakitan kan sa kong banwaan. Nadangog ko ang sa indang inagrangay. Naaaraman ko ang gabus nindang tinitios. Kaya naghilig ako hali sa langit, tanganing iligtas sinda. Marhay po na maghapot, kung paano niya to babasahon, halimbawa, ining pag-arestar sa dating Presidente Rodrigo Duterte kan International Criminal Court o ICC. Tanganing simbagon niya ang akusasyon sa iya nin paggadan nin sobra 5,000 katawo o lampas pangani sa 30,000 sigun sa iba. Durante kan siya, Presidente kan Pilipinas, kan taon 2016 sagkod 2022. Magigirumduman ta po, na kan apodun siya sa atubang nin sarong komitiba kan Senado, daing duwaduwang inako kan satuyang dating presidente na siya man nanggad ang nagsugo sa mga pulis. Nagadanon ang mga pusher asin mga adik. Na iyo po ngunyan ang basihan kan pag-arestar sa iya kan ICC. Huli kan ipinahiling niyang kapangyarihan asin impluensya bilang leader, makusugan buot, daing iginagalang maski sisay, maski ang mahal na Diyos pinagbasang-basang niya, haros dainin si Isay man po sa satuya na naghuna na sarong aldaw maatubang siya sa kamugtakan na dainas siyang kontrol asinan sa iyang boses dainanin kapangyarihan. Arog kan nangyayari sa iya ngunyan. Ano po ang itinutukdo sa to kaining nangyayari ki Presidente Duterte? Enot sa gabos, pinapagirumduman po kita na ang gabustang ginigibo may konsekwensya. Asin kunan sa tong gibo sala, urog na kun ini nagdudulot nin karatan o kagadanan sa kapwa, papasimbagon kita asin sisintensyahan sa atubang kan hukuman nin tawo, asin hukuman kan mahal na Diyos. Ikadua, pinapagirumdum sa tuya kan pangyayaring ini na ang kada tawo may dignidad na dai pwedeng pagbasang-basangon. Ang buhay nin tawo urog na mahalaga asin dai pwedeng pinapasipara nin hulita ang buhay hali sa Diyos
asin dai kitang kapangyarihan na pasiparahon o duhagion, ratakan o gadanon, ansi isay man. Kunda itangani maako na makahiling nin sarong tawong ginagadan, paano niya to binabaliwala sana ang ribo-ribo ng ginagadan sa anuman nakadahilanan? Di po pwedeng sabihon na dahil ang sarong tawo durugista o kriminal, ang destino niya perming kagadanan. Ang derechos humanos po o human rights, bako sa nang para sa nagkapipira, kundi para sa satuya gabos. Bako sana sa may kapangyarihan o may kaya, may inadalan o maimpluwensya, ang human rights para sa gabos. Ikatulo, daita po paglingawan na dakul pang mga tugang niya to, ang biktima nin manlain-lain na pagduhagi sa human rights ninda, lalo na ang kasaradayan. Halimbawa, enot, ribo-ribo pong mga eskwela sa Pilipinas, ang arual daw minapa-eskwelahan na dai na mamahaw, mientras na pwede man kuta na sindang tawan nin pagkaon pag-abot sa eskwelahan. Dahil tamay pondo po ang gobyerno para sa mga arog kaining pangangaipo. Ikadua, kadakul po na mga tugang niya to, ang dai nakakakuan nin bulong, dai nakakapa-ospital, tadaing pambayad, asin daing maninigong tabang para sa saindang salud. Alagad, ang mga programang masimbag kuta na kansiring na mga pangangaipo kan kasaradayan, arog baga kan PhilHealth, hinalian palugod nin pondo. Ikatulo, pirang mga buhay na po ang nawara sa mga aksidente sa tinampo, ninhuli sa raot na mga tinampo asin mga tulay na hinidali o sinapote ang pakagibo. Pirang buhay na po ang nawara, mga harong na inanod, dahil taan pondo para sa mga proyekto na dapat ginibo nganing magkontrol kan pagbaha, nawara. Pirang mga komunidad na po, ang dati daiman pigbabaha, alagad ngunyan binabaha na. Ninhuli sa mga proyekto na daisinda kinonsulta, asin bako man sinda ang pinakamabenepisyo. Asin panghuri, pang-apat, sinasabing ang satuyang national budget ngunya na taon, pig-aprobaran, bako tanganing simbagon ang mga tunay na pangangaipo kan mga namamanwaan, kundi sa pagpaunra nin kapritsyo, kagustuhan, asin ambisyon nin nagkapirang gahaman na politiko. Ini po gabos na mga mamundong ladawan kan satong nasyon, ining labilabing pagtios nin kadakol na tawo, ining pagbaliwala kan mga programa asin proyekto para sa ikakarhay kan gabos, dahil sa korupsyon asin makasadiring ambisyon nin mga nasa puder, ang padagos na pagluya kan satong ekonomiya asin kalidad nin buhay nin kada saro, asin idagdag pa ining pag-arestar ki dating Presidente Duterte, ini po gabos, nagdudulot bako lang nin kapurisawan asin kawaran nin paglaom, kundi urog sa gabos, pagkabaranga, na pwedeng magdara sa to nin iriwal o makuring violensya. Anhapot, sain kita inaapod sa atubang kaining presente tang kamugtakan? Ano ang dapat niya tong gibuhon bilang mga siyudadano? What should we do as citizens, as Catholic citizens? Sabi ni Propeta Zacarias, papangyarihon nindo an hustisya, asin magmabuot asin magmakulog kamo sa lambang saro. Kaya tulong bagay po ang pangapudan mi para sa saindo. Enot, puunanta sa pagmakulog sa kapwa, to be concerned to others. Dangan sa pagtalubo sa pagkamuot sa satong banwaan asin komunidad. Dahil pag may pagmakulog kita, habutang may kapwang pinapabayaan, inaapi, asin lalo na ginagadan. Dahil may pagmakulog kita, kaya pigsusuportahan ta ang marhay na trabaho nin mga pulis, asin mga militar, alagad pigsasagwi ta ang pag-abuso sa otoridad, asin mga pagbalga sa derechos humanos, asin rule of law. Ikadua, dai po mawaran nin paglaom,
Padagos sa nakita sa paggibunin tama, maski da ita panahihiling an resulta o bunga kaiyan. Padagos po sa pagsabot asin pagsabi kan katotoohan, lalo na nakadakol ang mga tugang tang nalilibungan dahil kan disinformation, kan fake news o an pagpatubod sa mga kaputikan. Padagos po sa pagkaherak asin pagpatawad sa atubang kan kadakol na nagpapadaog sa saindang dagit asin takot. Padagos po kita na maghinguwa asin magpagal, bako para sa sadiri, kundi para sa mga tawong mayong boses asin mayong kakayahan, asin para sa satuyang mga aki, ang masunod na mga henerasyon. Asin ikatulo, ngunyan pong maabot na eleksyon, magingo na kitang mga siyudadano asin botante na may integridad, asin ginagalang ang pagkasagrado kan balota. Bago kita magpili nin mga kandidatong may integridad man, asin may puso sa paglingkod. Mag-volunteer po kita sa PPCRV asin NAMFREL, digdi sa satuyang parokya, asin magbantay para sa matuninong na aldaw kan eleksyon. O pwede man po na magsuporta sa pagkampanya nin mga matanos, marhay na kandidato, basta da imagin parte sa darayaan, barakalan nin boto, asin pagpalakop nin bakong katotoohan o disinformation. Mga tugang, yaon kita sa Jubilee of Hope ngunya na taon. Danguguntaan sabi ni Pope Francis sa iyang surat na Fratelli Tutti, sabi ni Pope Francis, iniimbitaran ko ang gabos sa panibagong paglaom, a new hope. Ninhulitaan paglaom, nagtataram sa to, manungod sa sarong bagay na nakatadok sa kairaruman kan puso nin tawo. An paglaom, nagtataram sa to, manunungod sa sarong pagkapaha, sarong pangiturugan, sarong pagmaawot sa buhay na lubos, sarong pagmaawot na madara sa tong puso asin espiritu sa darakulang bagay, arog kan katotoohan, karahayan, kagayunan, katanusan, pagkamuot. Nuestra Señora de Salvacion, an samong paglaom, pakusugon. Sa pagsunod sa kabutan kan sa imong aki, kami pirming parumdumon, na kami siring sa kahoy digdi sa ebanghelyo, dapat magbunga nin karahayan, takundai, tibaad kami paludon. Amen. Pinirmahan kan obispo asin kapadian kan diocese kan Legazpi. Matindog kita, ipahayag taan sa tuyang katolikong pagtubod. Tutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin kandaga, asin kay Heso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Berhen Maria, pinasakitan kong panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin inilubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuukan Diyos sa mga makakamhan, hali duman mabalik sa pagkukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabangin mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Darhuntaan sa tong mga pangangaipo sa atubang kan Dios, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang sa indang ministeryo ang Santo Papa, mga obispo asin kapadean, pakusugon kang kapangyarihan kan Diyos na naghihiro sa tuyang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing mapasatuyang kinaban, nasyon, pamilya, asin puso, ang katuninongan na hali sa pag-ako, asin paggalang kining kapwa, urog na ang mga lain man sa to, an anuman na bagay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagsasakit, mga biktima nin maraot na panahon, dawa ayaw ng kadiklo manin pagtios,
Magkaiwa kang kusog na magdulok sa Dios na danay na harani sa to gabos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing kita gabos na yaon Santa Misa, makadara kan presensya ni Jesus sa harong niya to, asin pabanalon ang sa tuyang simana, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang gabos na mga gadan, makamansay kan lawog ni Jesus asin magdanay sa iyang presensya sa God paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa espesyal na paagi, ipamibi tapuan sa tuyang lideres de gobyerno, poon sa national government, pababa sa satuyang mga barangay, pati manan sa tuyang kapulisan asin mga militar, tanganing danay sindang maglingkod sa hustisya asin katuninongan. Mamibi kita. Kagurangnan na ninyugaan sa mong pamibi. Pakirumduman po sa silensyo ang sa indong mga personal na pangangaipo, pati ang mga tawong pinangakong ipagpapangadji. O Diyos na samuyang Ama, tabangi kami na maging mabinunga sa karahayan, lugod mahiling ang samuyang pagkamabinunga sa kung paano kami mabuhay arualdaw sa sosyedad. Ini hinahagad mi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan na naatang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli ka ining mga sakripisyo, kaugaying itugot mo na kaming namimibing patawadon sa samong mga kasumbikalan, maghinguwang magpatawad sa kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, nitaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Tanganing ikabalik sa mga aki mo ang kalinigan nin mga isip, nagtalaan ka nin mabiyayang panahon, natalingkas an isip mi sa maraot na kamautan, mapakinabangan mi an mga agisa ng bagay, tanganing magdayupot kami sa mga bagay na nagdadanay. Kaya kaiba kan angheles sa Sin Santos, sarabay kaming nagaawit kan sa imong kamurawayan. Ang
Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, hasin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, hasin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabus na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, hako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan sa tong kagurangnan.
Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang sarong komunidad, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo na nag-aapod sa to sa buhay na mabinunga. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana sinan sa kung kalag, maoomay. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya.
Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa mo na sa imong aki sa Yesu Kristo sa muyang tugang. Asin ang kalayonin pagkamuot na pinalaad kan banal na spiritu sa muyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo na kami dai mapagala sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na nilang sa pusong napaghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkwad paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw kan mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugman asin katoninongan kan samong paratubos. Sa saimo, sa muyang Diyos, banal, sagkod paman, an kamurawayan asin an kaumawan sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw man. Tindog po kita para sa pamibi, pakakomunyon. Kagurangnan, kaming nag-ako ngunyan, kan mga misteryong langit nun, asin mantang uya pa kami digdi sa daga,
pinabasog na kan tinapay na langip nun. Mapakumbaba kami nag-aarang sa imo, na ang nangyayari sa mo sa paagi kan misteryo, mautob sa paagi kan gibo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa nagkapirang paisi. Magkakaiga po ni ikaduang kolekta para po ini sa tada. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaging Sabado asin Domingo nag-abot po sa 42,302 pesos and 85 centavos. Ana ambag niya to siring na oras na misa iyon 5,380 pesos and 5 centavos. Ani kaduang kolekta nag-abot man po sa 6,748 pesos and 35 centavos. Para po ini sa pagmantenir kan sa tuyang simbahan. Mauot man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Mga anonymous, duwang 5,000, limang 500. Anonymous, 165. Hector Belches and Family, 2,000. Krisa Ann and Family, 300. Bien Gregory Honasan, 200. Diyos Mabalos po. Announcement man po para sa Tada Canisters. Ang Parish Commission on Social Concerns nag-iimbita sa tuya na maging parte kan programang TADA. Ang TADA ay ang flagship program para sa mga dukha sa Diocese ni Legazpi. Ang TADA, sarong acronym na ambot sa bihon tanganing ang dukha at amanon. So the poor may be helped. Ang nasabing programa na naglalao na pakusugon ng kamalayan kan gabos para sa mga serbisyo asin programa para sa mga nangangaipo asin man makalikom nin pondo para sa mga ini. Lalong-lalo na sa lado kan edukasyon o scholarship, health, medical, and dental and optical missions. Asin man disaster risk reduction. Ang pagtada saro na paagi tanganing makatabang kita sa mga nangangaipo. Sa mga muya na maging parte kan programa na ini, magpalista na lang po asin magkua o magpareserba kan sa indong tada canisters dyan sa mga tao sa likod na miyembro kan Parish Commission on Social Concerns. Ang mga canisters sa tuyang huhulugan nindai mababa sa piso arual daw asin ibabalik sa ikapat na Domingo kan bulan poon sa Abril 2025. Pirmi pong rigoromdomon na ang sinasabi ni Jesucristo, ano man na ginibo nindo sa roman na pinakasadit kong tugang, ginibo nindo iyan sako. Marina asin, magtada kita. Dagdag pong paliwanag, dagdag na paliwanag manungod digdi sa binasa, kan sa tuyang commentator manungod sa tada. Familiar na po kita dahil pirmita ining nadadangog kada ikaapat na Domingo. And today is 4th Sunday of the month. Sa bilog pong probinsya nin Albay, the 4th Sunday is always Tada Sunday. Kaya supighulog po nindungon yan sa second collection that goes to Tada. Ang Tada po is the flagship anti-poverty program kan Diocese of Legazpi. We have many projects for the poor, and one of our source of funding for that, iyo po ining Tada. Alagad ngunyan, ang gigibuhon ta po, iyo po ining tada canisters na ginigibo na sa ibang parokya, pero digdi sa tuya, da ina-o-observe. Kaya igo po kitang mga canister, parehas po kan nahihiling nindong mga alkansya sa cashier, aro po kaiyan ang konsepto. For the entire month, mahulog ka po dyan, da iman kaipuhan mapano. And then on the 4th Sunday of the month, dinadara po yan sa simbahan, dangan ino-offer po. So when you come to Mass on the 4th Sunday of the month, during the offertory, madara ka po kaiyan digdi sa tahaw, ihahatod mo kan sa imong alkansya, dangan ibabalik man po yan sa imo, iuuli mo giraray pakatapos kan Santa Misa. Hinguwahon ta pong makapagpartisipar digdi. Again, this is the flagship project for the poor of our diocese. Siring man, nagpapasalamat po kita dahil ngunya na maabot na Martes, igwa kitang regalong bagong padi. Si Reverend Mark Austin Tuazon, taga Nasisi, Ligaw, o ordinan po bilang padi, duman sa sentrong Ligaw sa simbahan ninda. Asin, kasabay po kaiyan ang anniversary ni Bishop. Bishop Bong is 27 years a bishop this coming Tuesday. Kaya saro sa regalo niya sa tuya, ang sarong bagong padi. Imbitado po kamo kung taga-Ligaw, duman po sa sentrong simbahan,
dawa na taga nasisi siya dapat sa Batang. Ang misa de gracia niya po sa hapon, duman sa Batang, sa simbahan duman. But the ordination will be in the morning at 9 o'clock. Kung pwede po kamo magsabay man sa live stream, kindly look up the page of Ligao Parish. That is St. Stephen the Proto-Martyr Parish, Ligao City. Siring man, nagpapasalamat po kita dahil ngunya na aldaw, pakatapos na makonfine si Pope Francis sa ospital nin lampas sarong bulan, today, maluwas na po siya sa ospital. Ipagpasalamat taan biyayang ini, asin hagadon taan grasya na padagos pa siyang marahay, asin magkusog. Salamat po sa mga naglingkod sa misang ini. Salamat sa satuyang online community, pati sa indo po gabos sa aktibong partisipasyon. Nagpapasalamat man ngunyan ang satuyang mga future licensed teachers, nakapuruti sindagabos, garo po kita may first communion. Tuban kapanoan kan sa imong mga tugon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan kamo kan mahihirakon na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, magin mabinunga sa karahayan. Salamat sa Diyos.